So hello guys, norok jotono lamsugo ani kwtal vlog o. Ang onek din to vlog khaijakliya, norok bo nukya na ani vlog upload rok wngya wngwi tongo, mane ang bo time kwrwini bagwi ang vlogging rok khaimaya, hwnkhe tabuk khe to ang ani bara o phaijak. College admission wngna hinwi, hwnkhe tini to college tamni admission to wngwi paikha, hwnkhe belai tongphlaimani aboni bagwi bo ang yakung bo beraijakya, hwnkhe aboni bagwi bo ang vlog rok create khaijak content maya ni bagwi ni, hwnkhe tabuk hwnkhe thaiching no ang thong thong hati khai phaimani, hwnkhe tabuk mamrwk songnai, hwnkhe norokno phunukgwi mamrwk songma rok no naitugwi da, ang to emni mamrwk songma rwngthaiya se bisi, tabuk se ang to puila puila mamrwk songo. Agi khe to nogo tongo sa ama hai sini ba, mane school thangma hai thangba aswk, khe tabuk khe to mamrwk ma songo hwnkhe ba, tabuk ang songnai sobai bai bwtwi khe nono phunukgwi. Eko. O sobai songnai ang. O sobai. Berma bwtwi songnai. So guys, ang sobai rok hela paigena ko, hwnkhe aphuru norok bai malai. Norok naituk nani vlog no skip khaya oi. So guys, hwnkhe tabuk khe to ang sobai rok hela paikha. Eko. Sobai rok hela paibaikha. Hwnkhe tabuk bono twi rwui rwgana kho, saichung ba belai kosto wngo, mane oro video rok saknani bagwi ta. Kwtal twi rwui rwganai. Khe tal twi rok rwbaikha, bwtwi rok boksa rwgana kho, waisa ni boksa ya phano rw malai ya do. Khe koiphor borok na hinwi tongo. Khe tini theke ang chaituknai daily vlog khaida mano. Mane daily to upload rok khaima hwnkha khe tini salsa khana salsa ya khe dui din waisa rok mane vlog rok upload khaida mano. Ang chaituknai. Khe norok naitongnai ani vlog no skip khaiwi tei jara kwtal naitongnai rok please ani channel no subscribe khai di, ani channel belai down thangwi tongkha mane video daje ni bagwi nai views onek down thangwi tongkha. Khe please share bo khai di. Khe so bwtwi rok boksa rwgana. So guys, tabuk bwtwi kuthugwi tongkha. Eko. Bwtwi kuthugwi tongkha, hwnkhe tabuk swtwi rok, som rok, som torikha, swtwi rinai kho. Hwnkhe swtwi rok rwbai kho norok malai ta. So guys, tabuk khe to bwtwi rok mumbai khena. Kolomani bo jili jala nugwi mwkhang. Tabuk bahan rwgani kho. Eko sobai bahan. Tabuk bahan kisin kanai. So, hwnkhe tabuk boto mwnwi tongo thung, koiphol khuknai kho, koiphol bo rwui chana hinwi tongo. Khe norokno aswk koiphol khukbai ya khukbai rwphuru phunuk sini. So guys, tabuk hwnkhe to mamwi rok songbai khe koiphol rwgwi paikha. Hwnkhe ani dol bai kok sai tongwi nai ang vlog o phunukmani koiphol rwma rok. Mane bano call khaio ta, hwnkhe ang kok saima tongkha, hwnkhe mairok suya kuita boksa rwkha, mairok mumbai kha hwnkhe samung pura complete, mamwi songmani complete wng sinai. Khe eko mai boksa rijak, mokhe miyani pork muthung tongmani. Khe eko koiphol, koiphol kisa mwnwi se thangkha, bono rwgwi chana khe kora se chao. Tei oro tongo bereng bwtwi songmani, eko bahai bongkha saimaya, thokno thokya. Tei Eko mo hwnkhe to miyani pork se. Miya songmani ka. Tei ang to waisa waisa mui songma khe tin din char din rok chao. Tin din char din rok chao. So, direct mai chaphuru malai sinta. So guys, tabuk khe mai cha sinai ke ko mai rok khurui nakha ke tabuk mai cha sinai ke norok bai mai chai akui malai sinai tini to hebo tamo malai sinai direct khwna phungo ang teisa vlog continue khai phinai ke tabuk horo tei tamle phunukjak tong amswk no khwna phungo hani malai phinai norok bai. To so good morning guys, ang tabukno bachai akui nai mwkhang supai rok ke iko miyani mamui rok muthung tongo. Ke tini ni vlog amswk nung sinai. Tai tamle phunukjaknai tong hai bara rogo ba. Ke ani hai norok malai phirano tei kisa kwtal vlog o. Jotono no hambai ani vlog no paiya swk nai tongma bagwi.